Кыймаксап сәй исәбет. Düşüp gitme hangisine vилка bulmak imiş. Uyandın mı ne? Мен қайтам, мен ұйқылап ятамын. Уятмайым дегенім. Әйдә менің мен сейсірге. Мен қоймақтар алып қайттым. Мен һәр вакыт төнен ашай. Бұл бит зарарлы. Емерәң инде. Менің ішім менен ме? Химерерің. Мен теге мейләре урынына силикон булган, диеталарда ултырып ябығырға маташқан, әүзәре дивандан арттарында айыра алмаған рублевка хайырдарын біздің ресторанға ішке орынлаштырыр инем. Югірердер ине. Мен оларға күрмәгендерін күрәтер инем. Реалити-шоу. Рима Исламованан ябығау курстары. Әгәр дә атайым менән тагы бер тапкыр осрашыу мөмкинлеге булһа, мин уга бер генә лә насар һүҙ әйтмәҫмен төҫлө тойыла башланы. Мин моғайын уға барыр да, һаумы атай, был мин, һинең ҡыҙың тип әйтер инем. Һуңынан уны тыңлар инем дә, аңларға тырышыр инем. Ысынында, мин күп нәмәне белмәйемдер тип ышанаһы килә. Ул аңлатһын ғына, мин ышаныр инем. Һәр хәлдә лә, ул аңлата алһа, миңә еңелерәк, күпкә еңелерәк булыр ине тип уйлайым. Тормошта бөтәһе лә шул тиклем ҡатмарлы. Янымда бер ҡасанда мине борсоған һорауҙарға яуап бирерҙәй бер кеше лә булманы. Был һорауҙарға яуапты һәр саҡ минең үҙемә эҙләргә тура килде. Wang Shanghao. Яғни, хайырлы кис, Римочка. Һаумы Азат Минибаевич. Низами. Яғни, хәлдәрің нисә? Бара Азат Минибаевич. Тағыла бұсақтары етмей. Әһен, икенсе, өстәлдән ал. Бүгін қияфәтің ис кеткес, Римочка. Шуның өсөн һине үпкә килеп тик тора. Кәрәкмәй, Азат Минибаевич. Ҡайҙа һинең әхирәтең? Һөйөклө Алия? Ул килмәй. Нисек? Во, бу мин гауаи. Яғни мин аңламаным. Нимәһе аңлашылмай. Ул килер ине, һеҙ булмаһағыҙ. Ул мин бит бер нәмә лә эшләмәнем. Бары тик таныштым ғына. Ул нимә, ысынлап та килмәйәсәкме? Һеҙҙең кастингтан һуң ул бер ҡасан да килмәйәсәк. Аяныс хәл. Аяныс хәл. Римочка, бәлки уның менән тағы ла бер генә тапҡыр һөйләшеп ҡарарбыҙ, а? Килһен. Сикәмә һуҡҡан өсөн мин һис кенә лә уға үпкәләмәнем. Римочка. Булды. Так. Кем бүгін һау таба яуҙы ул? Ниңә бысаҡтар етмәй? Ҡайҙан беләйем мин? Бардак! Ниңә бысаҡтар етмәй ул деймеҙгә икәнме? Алмады. Ниңә лә шулай? Ал, 2 фирменный салат. Ярай. Алло, Алия. Атайың менән осрашырға теләйһеңме? Ул бында ресторанда. Уның менән ниндәйҙер ҡатын
Қолындағы балдағы бойынса, хинің атайында алып кеткен теге бисәкей. Улуға Света тивендеші. Шулмы? Келәһің ме? Әйді тидеррәк. Бір аяғын тегінде екенсі бұнда. Ярай меңе клиенттарға бараға керек. Фирменный салат керек болған екен оларға. Ярай. Күрһәтермен мен хәдігі фирменный салат. Азат Минибаевич қала. Шулық етептен. Был біздің шеф-повар Азат Минибаевичтан фирменный салат. Ашығы тәмілі болған. Рахмет. Бына қадірлім. Хатırlayın mı? Бұнан бик көп елдар елік, біз топ ұшылай ұлтырғайнық. Ол замандарда әлбетте екенсі рестораны ені. Тек ол замандан берлі бик көп нәмелер өзгерді. Әмма біз топ ұшында ұлтырғайнық. Ол бір шәйінік. Ол замандардан берлі көп нәмелер өзгерді. Әлігі көк, елы, ейіні. Хатırlayayım. Unutup bulamını. Kadirliyim. Hин, ақыл көк түстәгі ұзын күлдәктәйінің. Ол күлдәк меңе бикінің ұқшағайны. Күлдәк mi? Әллә мин mi? Әлбетте, ол күлдәкті кейген хин ұқшағайны. Хин меңе әлі ұқшайын. Ол вақыттағынан бір дә кәм түгел. Шаштырағың да инде Кезябаев. Әгәр дә шаштырһам, мин һиңә өйләнмәгән булармын. Хәтерләйһеңме? Безнең шул ук аҙнала туй булды. Һуңынан без Ҡара диңгеҙгә астыҡ. Хатırlayayım. Мен ул вакытта бәхетемдән күктең 7-нче катында усқан кеүек идем. Барыһы ла үтеп китте, давыл кеүек. Һуңынан барыһы ла тынысланды. Света, ҡара әле. Миндә нимә бар? Был Сочиға путевка. Без бик күп йылдар элек булган урынға. Онда ук түгел инде. Аты икенсе ине. Тик ҡалаһы ла диңгеҙе лә урынында. Рәхмәт, ҡәҙерлем. Тик мин Мысырға ла нығыраҡ шатланар инем. Һине үҙгәртеп булмай, ҡәҙерле. Тик бына тап ошоноң өсөндә яратам инде мин һине. Ә Мысырҙа бит хәҙер ҡурҡыныс. Һин ниңә ашамайһың? Ә һин үҙең ашап ҡара. Шул тиклем тол. Һәм был фирменный ашмы? Ярай, ҡәҙерлем, бындай көндө бәхәс менән боҙоп тормайыҡ. Һин минең шарабымды ла эсеп ҡара. Салауат, был повар беҙҙе мыҫҡыл итә шикелле. Йә, һин берәй нәмә эшләйһеңме? Һин бит ир кеше. Официант! Туташ, шеф-поварығыҙҙы саҡырығыҙ әле. Бер генә минут.
Алмағыз. Син ниме эшләнең кабахат, а? Син безнең ис киткес көндә булдың. Шайма? Ниме? Һин минең менән нисек һөйләшәһең тием? Һез үзегез клиентларыгыз менән нисек һөйләшәһегез? Көтеп тор, кадерлем. Минең һезнең турында ишеткәнем бар ине. Ловелас. Шайма? Һин үзең Ловелас. Хәзер мин ошо тәрилкәне синең битеңә каплайым. Гафу итегез. Әгәр дә һезнең безнең шеф-поварга карата ниндәйдер ризаһызлыгыгыз бар икән, мин һезгә хәзер үк ялу кенәгәһен алып Менә шул. Мин һиңә теләһә ниндәй повар түгел. Мин стажировканы Кытайда үттем. Хәзер үк минең катыным алдында гафу итегез. Менә шуннан инде мин һезне гафу итермен. Югыя. Югыя нимә? Нишләп әле мин уның алдында гафу үтенергә тиешмен, а? Әгәр дә охшамай икән, ана икенче урынга барыгыз. Ана пирожки хаталар, шашлык, рюмочный. Хот-догтарыгызды һәм чебуректарыгызды ашагыз. Яме, Ниндәй әшәкелек һуң була? Без нимә? Кытай базарындамы? Шайма? Тынысланыгыз, зинһар. Азат Минибаевич бик яхшы повар. Барыһы ла шулай ди. Мин стажировканы Кытайда үттем. Ниндәйдер аңлашылмаусанлык килеп сыккан икән. Әйдәгез уны тыныс кына хәл итәйек. Салават. Без китәбез. Ну, кара уны повар. Мин һинең итәкселәрең белән һөйләшәм әле. Шәнмә. Шайтан һин. Шайма? Стажировка имеш үткән Кытайда. Барына шунда Кытайдагы кешеләргә тоз ашат. Азат Минибаевич. Шенме нимә була ул? Нимә? Шенме нимә була? Шайма? Кытайса нимә була? Шәнмә. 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 Кытай. Нимә ул бул? Кайда? Ай, кайһылай был мине ялкытты. Я нисек? Тут борыс менән шәп эшләнемме? Ваксыллык булар барыһы ла, Римма. Ваксыллык? Ярай. Улай ваксыл булмаган әйбер уйлап табырбыз. Ә һин ул һиңа карамаганга борсылма. Уның үзенә буның өсөн насар буласак. Бер нәмә лә аңламайһың, Римма. Минең менән нимәләр булганын үзем дә аңламайм. Кемдер мине куркытырга теләгән кебек. Әллә миннән берәй усаламы? Белмәйм. Ниндәйдер мистика. Күптән башландым инде был хәл. Юк. Теге Турайенсалагы хәлдәрдән һуң. Мин бит һиңә һөйләгәйнем. Ниндәйдер бер акылһыз кыз, уларның менеджеры, капыл һикереп торды ла, миңа акыра башлады. Директордара килеп сыкты. Ярый әле акыллы кеше булып сыкты. Тыныс сөйләште. Миңа 5% ташлама эшләне. Ә теге кызыкай менән нимә булды? Кайдан беләйм? Улында эшләмәйдер дип өметләнә. Тагы нимәләр булды? Көн һайын вак-төяк мәшәкатьтәр сыгып кына тора. Я башынан торбаһына банан тыгалар. Я тәгәрмәстә төшәләр,
Етедірек аны алма менен берелер. Бүгін ресторанда ашқа алынған тоз шулық операна деп ойламайсың ма? Юқтар. Онда менің студенттар ішлемей. Хайыр, бүгін бар артында Тоқтамышев көрініп қалғайны. Студенттарыңдан көрәһең міне. Тағы кем болғын? Мәңгі құйрықлы студент Тоқтамышев. Мұғайында шулдар. Қабахат. Бәлки ол түгілдір. Бәлки хинең элекке үткән тормышыңдан берелер. Неме һөйләйһең, кадерлем? Элекке. Минең бөтә тормышым һинең күз алдында үтте. Һәм уларның запискаларында ла теләһә нимәләр язылган. Записка? Тағы яздылар мине. Тағы ла берәү булды. Яды оқшаған. Кайгырма, кадерлем. Ялкырдар да туктардар. Тиздән каникулдар җитә, бөтәле кайтып бетәсәктәр. Миңа бер ничек тә тәэсир итә алмагандарын аңлаһалар, туктардар. Туктамаһалар. Нимә диһең? Кадерлем. Һинең төтен каскан. Үтәйде. Ата, ясәй, без кайттык. Вәгъдә әйткәнемсә алып кайттым. Бәрәсегезне. Үзең харык. Булат, нисек һөйләшәһең ул? Ул бит һинең һеңлең. Өстегезне алыштырыгыз. Ашайһығыҙмы? Юк, без Зарем апайга ышанык. Беләһең моның бәлештәре? Тел йоторлык. Һин нимәгә ундыйларҙы бешермәйһең? Зарем апайығыҙ өйрәтмәгән мине. Атайығыҙ менән итәлләшегеҙ. Сәлам, атай. Атаһы менән икенсе осрашыу бына шулай мәғәнәһеҙ булды. Римма ла, әлбиттә, үҙенең тоҙо менән эште хөртәйтте. Әммә унан быны көтөргә була ине. Сөнки Римма үҙе өсөн яуап бирерҙәй сос ҡыҙыҡай. Ну и куда ты сейчас, Алия? К отцу? Да, я и билет купила до Стерлитамака. Спасибо вам большое, Анна Александровна. Если уж так, до свидания, Алиюша. Если что, звони. Не стесняйся. Чем сможем, поможем. Ну, конечно, Анна Александровна. Но, надеюсь, не придется. Я же к родному отцу еду. Мне кажется, он удивится и тоже обрадуется. До свидания. Свидание. Дай Бог. Что, Анна Александровна? Удачи тебе, Алия. Спасибо. До свидания, Анна Александровна. Отец-то, может, и обрадуется. А обрадуется ли тебе его семья? Вот в чем вопрос.
Сәлам. Миңа Кинябаев Салават Закирович кәрәк ине. Салават. Әйе. Ни бысағыма кәрәк булды инде ул һиңә Салават. Мин үзем дә һинең менән физика менән шөгыльләнә алам. Хыялланган булаһыңмы? Һин нимә? Балай, һағындым. Йә, әйдә, Ходай ебәргән ризыктан авыз итергә. Әйдә. Аллаһы Тәгалә шәфкатьле икән. Бүген? Әйе, Хытай булавы ул һиңә шәләй-бәләй түгел. Азат Минибаевич үзе әзерләне. Тәмле. Һин имтихан тапшырдыңмы, ул юкмы? Әлбиттә тапшырдым. Бына минең фамилия. Бишле. Көтмәгәйнем. Җәмгыятьтә өйрәнүдән бишле. Бишле. Котлайым. Рәхмәт. Рима, дөньяларда иң зур кала нинди кала дип исәпләнгәнен беләһеңме? Римдер мөгаен. Юк, борынгы Вавилон. Беләме? Унда нинди юлдар булганын? Етәр. Тагы да акыл хата башланыңмы? Бында нимә өчен килгәнен оныттыңмы? Әллә укыргамы? Нигә укымаска? Куй инде. Яңлыш кына беренче имтиханды тапшыргайны, үзен профессор итеп тоя башланы. Безгә ысын профессорды урынына утыртырга кирәк. Килтердеңме? Килтердем. Нигә йөзең каскан? Әлия әйтмешләй, безнең быга тиклем эшләгән эшләр вакыты-як көне. Безне зур, 7 эшләр көтә. Кайда акса? Бана yeterме? Күпме бында? Һин һораганса 26 мең. Бик яхшы. Итәргә тиеш. Ярай. Уңыштар. Менің капитансылай йылыһы өсін 522 һум тип язғандар. Миннән һеҙгә нимә кәрәк? Ә минең күршенең капитансыһында йылыһы өсін барлығы 497 һум ғына. Нишлә булай ул? Һау чөтчөгө барҙыр, шуға яҙғандарҙыр. Юк, берендә шөтчөгелә, мутчөгелә юк. Ҡара инде. Икебеҙ дә бер үк фатирҙа йәшәйбеҙ. Әтүләйбеҙ икебеҙ ике төрлө. Ярай, ғариза яҙығыҙ. Тикшерербеҙ. Яҙам? Әлбиттә яҙам. Һеҙҙең түрәгеҙгә лә яҙырмын әле. Әйе, ҡара инде. Хушығыҙ. Хәҙергә. Ғафу ит, нимәле туҡталдыҡ әле? Тимәк, 3 йәштән 7 йәшкә тиклем Күмертау балалар йортонда булған. Так. Тимәк, ул Әлия бер нисә йыл Стәрлетамаҡта йәшәй. Ә мин бер нәмә лә белмәйем. Һин миңә уның адресын таба алмаҫһың микән? Нисек инде нимәгә? Мин ул детдом выскочкаһына ҡунаҡҡа инеп сығыр инем. Светлана Фаритовна, бына, быларға һеҙҙең имза кәрәк. Бөгөн балалар баҡсаһында тәсилләрҙе йыялар. Рөхсәт итһәгеҙ, мин иртәрәк эштән китер инем. Зарима, бер генә минут. Миңә бер кем дә инмәһен. Мин буш түгел тинем. Ғәфү итегеҙ. Ҡайҙа киттең инде? Гүзәл, документтарҙы өҫтәлгә һал.
Эй, Зарема. Шунан миңа адресын таба алаһыңмы? Аңлашыла. Аңлашыла, ул фатирға ҡайҙа төш ала. Ә ҡайҙа эшләй икән ул? Турфирмала түгел микән? Һин унда берәй нисек үҙ юлдарың менән белешеп ҡара әле. Тик һуҙма. Салауаттың ҡабул итеү имтихандары бөткәс тә, без Сочиға китәсәкбеҙ. Эйе, юбилейҙы билдәләйәсәкбеҙ. Нәҡ шул йылды Сочиға барғайныҡ. Ярай, Зарима, рәхмәт ярҙам иткәнең өсөн. Миңә торлаҡ коммуналь хужалыҡҡа хеҙмәт итергә кәрәк. Уның ҡайҙа эшләгәнен, йә тағыла берәй нәмә белгәс тә, миңә шылтыратырһың. Хатта төнгө 3 булһа ла. Ярай, хуш бул, һеңлем. Шунан, нимә эшләргә йыйынаһың инде, Света? Да, Джон. Я приезжаю 28 июля. Да. Экзамены у меня закончились. Так что профессор Кинзябаев готов к труду и обороне. Это у нас такая поговорка. Осталось еще с советских времен. Билеты куплены. Приеду в Сочи и сразу потом в Анапу. Там и встретимся. Да. Тур! Сынаға! Не болды? Якупов Шамил, текшеру комитетінен. Кинжебаев Салават Закирович, взятка алудағы айыптанасыз. Неме? Қазір біз үстел тартмаһын асып қарап, онда неме ятканын білесәкбіз. Һәм біліп тұрығыз, барахла видеокамераға язылар. Неме? Нинде решуы? Мен ғұмырда бір немелі алғаным жоқ. Бүтәһе дә шулай итеп. Уйнап туйдыңмы, профессор? 7 йылға ултырасаҡ. Шымығы. Шулай итеп біз өстел янына киләбез һәм тартманы асабыҙ. Булыуы мөмкин түгел. Тағыла. Алма. Нисегенде тағыла. Нимә эшләнең һин? Нимә эшләнең? Мин бит барыһын да уйлап ҡуйғайным. Төндәрен йоҡламай нисек быны булдырырға тип баш ваттым. Мин енәйәт кодексының яртыһын ятлап бөттөм тиерлек. Күпме көс, ваҡыт, аҡса түктем. Ә ул алғанда кире уйлаған. Ну, афарин. Тағы нимә тип әйтә алам мин һиңә? Афарин, Марат. Һиңә һәр саҡта янырға була. Ғәфү ит, Рима. Һуң булдыра алманым мин. Һуң, дөрөҫөн әйткәндә, Салауат Закирович яҡшы кеше ул. Һәм уҡытыусы ла. Аллаһтан ебәрелгән ғалим. Нинде яҡшы булһын ти ул. Ул аҙғын. Шунан нимә? Шуның өсөн уға төрмәгәме? Бына нисек һөйләшә башланың тимәк. Я ярай. Баштан бөтәһе лә нисек булғанын һөйләп бир, исмаһам. Институтҡа бардым. Уның кафедрала асҡыстар ҡалдыра торған ғәҙәте бар. Хәйерле көн.
Қайдан ол асқысы? Ярай. Асқыс табылыр. Башлайық. Шулай етіп иптәштәр һеҙ йәмғиәтте өйрәнеү буйынса имтихандарды тапшырҙығыҙ. Ә хәҙер һеҙҙе тарихтан имтихан көтә. Шунан Гариповка нисә ҡуябыҙ? Дүртле ҡуяйыҡ. Эйе, дүртле. Ярай, мин риза. Айгөл, артабан саҡырды. Ибрагимов Марат инегеҙ. Һаумыһығыҙ? Ибрагимов Марат. Был егет имтиханда бик юғары бал алды. Ултырығыҙ, Ибрагимов. Рәхмәт. Я, Ибрагимов, һөйләгеҙ. Ни өсөн тап беҙҙең уҡыу йортон һайланығыҙ? Әлегеләрҙең белгеһе килә. Дөрөҫөн генә әйткәндә, мине бында уҡырға инергә мәжбүр иттеләр. Бына нисек. Һеҙҙән бында яуап көтмәгәйнем. Минең йөргән ҡыҙым, тарих ул һинең яҙмышың тине. Тимәк, һеҙ уның һүҙен тыңлап ҡына тарих факультетына инергә булдығыҙ. Әгәр ҙә ул һеҙгә филология факультетына инергә ҡушҡан булһа? Филфакка барыр инемме, юҡмы? Белмәйем. Тимәк, һеҙгә барыбер булып сыға. Тороп әле, Клара Рашидовна. Ниңә һеҙ егеттең башын бутайығыҙ? Белгегеҙ килһә, мин дә заманында уҡырға бары тик ҡатынымдың ҡушыуы буйынса ингәйнем. Ул бит һеҙ, Салауат Закирович. Күп йылдар элек нимәләр булғанын хәҙер кем хәтерләһен? Һуң етмәһеҙҙең ғилми эштәрегеҙ, исемегеҙ бар. Бәлки, Ибрагимов Марат та 20 йылдан һуң донъяға билдәле ғалим булып китер. Кем белә? Бәлки һеҙ тарих буйынса бер нәмә һорарһығыҙ? Әйҙәгеҙ һорайыҡ, коллегалар. Емельян Пугачев етәкселегендәге крәҫтиәндәр һуғышы нисәнсе йылдарда булған? 1773, 1775 йылдарда. Ә Салауат Юлаев ҡасан тыуған? Мин Салауат Юлаевтың тыуыуына 240 йыл тулған йылда донъяға килгәнмен. Башҡорттарҙың милли геройы Салауат Юлаев 1752 йылда тыуған. Бастилия ҡасан алынған? Кисә. 1789 йылдың 14 июлендә. Ғөмүмән, Франция революцияның даталары 1789, 1794 йылдар. Хиросима менән Нагасакиға атом бомбалары ҡасан ташланған? 1945 йылда 6 һәм 9 август. Минеңсә, был кешелек тарихындағы иң ҙур енәйәт. Мине бигерәк тә Америка самолеты командиры Пол Тибетстың оятылығы шаҡҡа тора. Сөнки ул Хиросимаға бомба ташлаусы самолетҡа Энола Кей тип үҙенең әсәһенең исемен ҡушҡан. Иғтибар итегеҙ, коллегалар. Яуапта абитуриент Ибрагимовтың тарихҡа битараф булмауы сағыла. Уның өсөн тарих ятлап алынған ябай даталар ғына түгел. Персия батшаһы Кирҙе кем үлтергән? Һеҙ нимә? Шундай ябай һорауға ла яуап бирә алмайһығыҙмы? Һә быны бит мәктәптең һәр бер уҡыусыһы белә. Ә һеҙ 300 Спартанцы фильмында Ксеркс батшаһын кем уйнаған беләһегеҙме? Уның бында ниндәй ҡыҫылышы бар? Мин ул киноны ҡараманым. Эйе. Нисегенде, Эльвира Рифовна? Был бит һеҙҙең тема. Персия, гректар менән һуғыш. Марат, кем уйнаған? Родриго Сантoro. Эйе, мин ҡараным. Бына күрәһегеҙме? Ябай ғына һорау, ябай ғына яуап. Ышандырҙығыҙ, Салауат Закирович. Ҡарармын ул киноны. Оҡшамаҫ ул һеҙгә. Америка киноларының яҡшыраҡтары бар. Уның ҡарауы, улар бик яҡшы фәнни популяр
һәм документаль фильмдар төшерә. Һәм шулардан береһенә без бәлки эләгербез дә әле. Әйеме, Марат? Нимә? Һеҙгә ҡыйынмы әле? Әйе, исем ауырта. Улайһа йүгерегеҙ. Ебәрәйекме? Әйе, китһен. Уҡырға ине тураһында борсолмағыҙ. Барыһын да үҙем хәстәрләрмен. Үҙегеҙҙе бөгөндән студент дип иҫәпләһәгеҙ ҙә була. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Күптән бындай студент булғаны юҡ ине. Әйе, һеҙҙең бәхеткә, Салауат Закирович.